Pourtant que d'épreuves, que de combats ils devront affronter. Muse, dis-moi les raisons. Quelque divinité offensée? Un grand cri s'élève de toutes parts. On passe à l'attaque! On bande des arcs perçants, on fait tournoyer les javelots. Le sol est tout jonché de traits. Voilà que les boucliers et les casques s'entrechoquent bruyamment. Alors, Ascan, qui n'avait jamais terrifié que du gibier sauvage, ajuste pour la guerre une flèche sur un nerf de la corde, écarte les deux bras l'un de l'autre et reste immobile pour prier Jupiter et le supplier en des vœux. L'arc résonne, porteur de mort. Une âpre mêlée se lève, aussi violente que l'orage qui, venu du couchant, flagelle le sol, ou que la chute de grêle. Quand Jupiter fait tournoyer une pluie tempétueuse et crève dans le ciel les cavités des nuages. Maintenant, c'est Nisus qui s'élance. Auprès de lui était Euryale, son camarade, d'une beauté sans égale parmi ceux qui suivirent Énée. Ils fonçaient côte à côte au combat. Le carnage que fait Euryale n'est pas moindre que celui de son ardent ami. Mais bientôt encerclé, Euryale se débat en vain de toutes ses forces. Il est écrasé sous les traits dirigés contre lui, et une épée ennemie rompt sa si blanche poitrine. Euryale roule dans la mort. Le sang coule sur son corps si beau, et sa tête défaillante tombe sur son épaule, comme on voit languir et mourir une fleur vermeille tranchée par la charrue. Nisus fonce pour venger son ami et fait tournoyer son épée foudroyante. Alors, percé de coups, il s'est effondré sur Euryale, qui a rendu l'âme, et y a trouvé lui aussi le repos d'une mort apaisée. Alors tombent les fils de l'Arcadie, tombent les Étrusques, et vous aussi, Troyens que les Grecs n'avaient pas fait périr. Un bûcher somptueux est dressé. Leurs compagnons y déposent les corps des jeunes gens, sur une couche épaisse d'herbes des champs, telles des fleurs moissonnées par un doigt virginal, tendre violette ou lys languissant. Énée envoie chercher un vêtement d'or et de pourpre que Didon lui avait tissé elle-même, et recouvre tristement les jeunes Troyens que le feu a consumés. Énée qui eut tant à souffrir, et fonda à ce prix la grande et noble Rome.